Salum horas mari hita kadamang dayang dong asa persiap pasupang musero ta guru gongo pe papa de cara jepek alai mari pola. Ado sopinatol hasatan de pata jumolo hita martanya. De pata Jehova para surana sumurung naeng jumolo kami tumangion hatam Tuhan ado semaulo sulom nami asyur hamuka roh haro pikiran nami yang sa mangula marparwi hatam. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin. Hita damang dayang dong asa persiaon hatani de pata di hita di hari Kamis tanggal 3 September 2020 natar surat di Filipi bidu tolu ayat pitu songonom madiro di sini. Ai nau parutunga kedeu harugia doi hujujur alani Kristusi. Ita kadong asaha porsia. Baru tunga kedo dihilala si Paulus sasi tongna nguluna ujui ai namora doi bana mamora marsanga doi bana sangap doi bana gok hebengna gok artana jalasi lele kristeni doi bana ido didok di bidu dia otonomi garang doro haku mangalele huriai so hasurahat di hati goran na siap pati idok kone mansoni garang doro haku mangalele huriai alai bertobat mai bana berubah mubah mai bana siap pangalahuna najati mubah mai bana sian baru launa nasurenggani pangalele huriei gabe si jala zolma gabe si buah berita naudi alanido diroke bana partunga kedoi alai harugiot doi hujujur alani Kristus harugiot ditinggal hone bana saluhu dai hagula poni gabe roi bana tu hati uron manopa tuhani para rato berita nau hita karong asa porsiang hita pesongon itu huria ima ingana parpunguan ni halak Kristen na di Josian hahulomo tu hati ron ido huria hita pesalu nanak tarjuru hita sudah nak akabangulan ni huria petar Josian ragam ni ulona gabe pangulan ni huria namar situtu na tahu tiruan di tonga-tonga ni portibion na maninggal hos saluhuna adong do tarjo gawe pangulan ni huria sian akka ganuk profesi sian ganuk ulonda buido sian pareman hian ni mana gawe parhalado sian panakko manang na parjahatian gawe parhalado sian akka profesi na dia mana gawe parhalado sian anonggu artana alai gawe parhalado sian saluhu nai hibul ni roha mangi hutut Tuhani ai harugia dosa sitoma alai na nyomon di si Paulus ima Kristus kita karong asa prosesong ni nakira ta tinggal hos saluhuna molojuk waktu tu hari Minggu buhado hita rumik kok dori hita akka saluhuna harta portibion gawe lupa hita manopot bagas coran de patang rumikot dor hita kanasing ne gabe lupa hita jumolo martangiak tu Tuhani gabe urikot portibion habis sasitong na portibion persatokinat dong alai na rumikot sasitong na ikot de batado tu hatai do parjolo taingot jala holat dungo hita ahado na parjolo taingot manang na itor hempo do tabuka manang na hata ni de batado tabuka hempo ni manang na tabering do hata ni de bata manang na asing lupa hita sibuk kita gabirak tengok Tuhan ini alai yang si Paulus daw ditinggal honi mana do pangomuan do ini am alai di sakap rohana nani omoni bana Kristus itu ai jumulo do hita mana da Kristus alani hita pek karong asa porsiam sotung gabe jumulo akan asing nain daula so Kristus alai jumulo ma Kristusi tai hutom dapuji tak martangiak tu Tuhani dungi betaulu akasulota jumulo rohita martangiang ido benero orait labora martangiang mangula tu Tuhani pasang apa Tuhani ido kama kenang hita salutna majahatan di debata mangihutut Tuhani tatinggal hos saluhukna boido hita sibuk dia kalota alai danggabe ulauni mangatur hita alai hita do mangatur ulauni asa dengan asaudi dan gabe ulau ni mangabati hita martanya tu Tuhani jujuk na yakama kena sarupa di songon na manggotil eme
ai adora so disabur emeon ditangyak ko do buni tua rupan di bata alai pasu de bata ma buni i gabe mar parbue gadda alai dung mar parbue dung dikotil cucuk na hijol ma hp gabe terhabat tu permingguan alani emeon manang nama jomur emero paning alani kamang kenang pasu ni debata so tung gabe pasu ni debata ala sata mga batita roto ko so debata marang na api taula martiga karejo di dia pihita so tungi mga batita ro majalo mangido tupal na siya debata ima hata ni debata na totong ikon wasa do hita di si akamang ken tong ido tatio ma ima moto ni si Pauluson na harugiat dosa sitong nai ana parutunga kiat doi dia alai harugiat doi jujur alani Kristusi mokop Kristusi kita pe ikon masih tutu mahita nagi tutuhani unang burak sigalian totong mahibul rata bangulan ni huria pe hibul marohana songop bangulan ni huria nasitong na marmulia na totong mangihut tutuhani tuhat tamatongani hita tuhat tamanguru hita amin martanyang mahita debata Jehovah para surana surungurung ido tutuhan yoko si Paulus libaga sanguluna partunga kiat doi di bana dia kanguluna na salam bangalili huriai alai gabi harugiat doi dung mu bai bana songoni mananguluna me Tuhan naing mu bahami naik kutinggal ho kami saluk na haulumuni naing huito kami ho Tuhan ai ikon hibul rohanami ai jumolo roho hulului hami Tuhan asa hula hami saluhut naing seroham Tuhan pargogo yurupi hami Tuhan asa margo kami bagasat Yesus Kristus martanya kami sa promoleh kami amin horas